ghotona tamo tamo nukmani yang tini GB saknai nogo phaina nang. Ang tom tom chalogwi nai chini dogan bwskango phaitep siko, hwnkhe sabjani kok bang hwnwi thangkha hwnkhe no ang guli masa kha ta. Kakano kokna hwnwi kokmani ani yar sopaisio. Ang to bui bai walaiya, sulaiya, ani ahai tongo, ama tongo ani bwskango. Mane guli nang tong, mane bahai aro sab koknai tongnai mani. Abo hwnkhe bazar ni borok khe soi phunuknai sao, borok khoroknwi tongphu. Hwnkhe masa khe mana khlaiphu, tongkho de hinwi. Bui dugan ba lernai ta, phataro chips karijak, chanachur karijak, jotono ta. Hwnkhe ba adi jani aswk ja thamung wng le, abo to nini nukhung ni dugan ya le, buini nukhung ni se bwle, bui hor diboro phano oi tongthwng, tisaui. Mane sabo tangwi le kune kune dugan boto phatrok bini tongwi kha jaga o. Abo ta, abono ang bai mai tongkha ta. Mane sabo abo? Sohib. Bo tamo khlai? Tab khlai abo saimanya do. Tei bo ki bo jaga ni abo koknani o ko silai rok man tongkha sa. Abo lang siya. Mane norok dara swkang nugwi mankha bo kok, kono kok kha silai bai no kogo. Pistol bai kogo. Nini boro nangkha? Ni ko ani yakung nangjak. Yagra yakung de debra. Oi, yagra. Yagra. Na tabuk mane abo bobo hai kha yakung nangmani. Yakung nangmani guli tongo hwnwi sini kera hospital o GB rohor hwnwi ano ri rohorkha ta. Epare. Tabuk abo guli tongo. Guli tong na ta. Guli songok ya. Tabuk sa esra khalai khe saimanai. Hwnkhe abono ghotona tei nwng bwswk jotwi tamo saimano abo saikha. Ang kok pai siye, ang matro ama pisaro poisai tongo. Hwnkhe ang sini dugan bwskango tom tom berainai, ayang thana phuru khe kok bang tonglaio. Hwnkhe kok bang kisa nahana muchung le. Ang aphuru khe waisa waisa guli ri kalangkha. Abo bo jaga o? Abo to kisa Khumulwngo. Khumulwngo. Dumalai bazar o ta. Nwng to tom tom chalogo ta na? Amano pai rwo, o swkang se pai o, 14 din singkho. Hwnkhe abo bini tamo kokmani khe nono kokna hinde kok? Bo abo onyo koknani yang khe ta romni manwi. Koknani khe je target bono nwng kok ta. Borok bo yang ulta phirok phaibo ang himwi tongnai bwkha bwkha. Mane nono rogo de kokna rok hinwi kogwi tong. Aboni ya. Ehe. Bo bai rogo kuno walai. Ehe, kwrwi bo ano maya gwnang se. Boirok, boirok hwn tong jabano. Kintu maya gwnang se bo. Bo le bo jaga ni abo? Abo yango o humki gana o bong nok tongo. Joy Krishna. Nini tamo dabi tongnai obono tei ghotona tei? Dabi bai ko bo bai ang malai khe salai sinai ta dara tei salai ya o kam. Ang lai ko school twibo tongo, private twibo tongo. Tabo ang bai khe thanai, bai khe twibo rwnai. Yakung le tabuk belai dukhu man tongkha na? Ta maya no khep khep tongo. Ta borok hwnkha hwnkhe nono phaina nai phaino. Abo lang siya. Abo no mane nini dabi tamo tongnai? Abo. Abono ang boi malai ya hwnkhe ba nogo thangpha ma salai sinta. Da joli mung rok le kwrwi da. Ani thani joli mung kwrwi do. Ang jotono kwthai tongo. Nini mung khai? Bidyut Debbarma. Ang swngna muchung mankha bo hai se no sla je o Khumulwng o patimung mane guli kokjak rok hinwi ta GB sokoi mane abo tamo bahai khe bwthai kokjak kha? Abo khai ko walai lai mane. Sa bai sa walai lai? O tei kaisa dukandar bai o Sohid walai lai kha. Khe hwnkhe kisa taka chopa bo wng lai kha. Ulo le gani chamri bo jeb thangwi phaiwi bathak paidrop se. Bo guli kokma bo ang nugwi tongo do. Silai bara sase. Pwtao pwtao kok rw khe ang khe che chengra hai se ma tongo bono. Ulo san chamri, "O ama, yang hai khe di," hinwi hino. Tamo hinwi thangmale, hai yakung se haino thwi gor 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 gor. Bini yakung nangri khe ta guli. O tabuk abo, o, GB sokpaijak obo nini chamri se na? Chamri se, iya nang slaiya. Hwnkhe bo hwnkhe tamni bagwi aro tongmani? Bo khe tom tom chalok phaiwi bathak paidrop. Bo gothana sunu nuk phaiya bisi. Tamkhai o koklai phuru khe bo bathak paidrop ta ni, tom tom ni, tom tom chalok tong bwla. Bathak paidrop. O wali mani ta kisa tola drop bo thang bathak khe ta hwnkhe bo nokhorwi phai khe ta. A nokhorwi phaimale waisano bini yakung se guli nangri su. O kokjaknai khe nas nangliya. O kokna hwnwi kokma khe tei kisa ani takhukno kwlaio, ani jethani bwsalano kokjaknai bo. Kokjaknai bini khe tamo abo je kokjaknai hwnwi? Bono khe to Hari Kumar hwnwi hwno swngkha, aku rok hwnwi ringlai ta. Bini sakha nangliya ta. Mane hwnkhe bo bai khe kuno Hai phano bo bai bo nangya phano. Saimano dogan bondo khaidi, dogan bondo khaidi hino. Hwnkhe bo hwnta khlai tongo, khlai tongo hwnwi hino. Khlai tongo, khlai tongo hwnwi khlai tonglaio bondo no. Amsa khasa khaidi po, khasa khaidi po. Nwng boroni borok hwnwi hino hwnkhe. Hwnkhe bo hwnkha ta nwng khe boroni sa. Ang khe Bangladesh ni da hwnwi hwnkha ta bo bo jol jaga ta kisa. Sinilaijak no da, takhuk bai takhuk no. Sida sini si siniya saimaya swngkhe to sini o. Ani khe to jethani bwsla yang walainai bo, ayang guli koknai no bang sini o. Bo bo, bono bang soitan bo nukya, kubo nukya, borok kaham si. Tini khe tamni hai wngkha sai si maliya. Yago tongo hwnwi da kogwi bo rwkha. Sai maliya ta ang bo. Nwng mokol baithang nini mokol bai bini thani. Ani mokol baithang bai nugo. Bini thani silai tongo na? Tongo, bara sate ta. Bo khai sabo boroni bo tam khlai? Bo khai to BJP ni neta himwi tongo hwnwi khwnao ang bo saima se aswk. Para khe boro ba? Gota Joy Krishna bwkhak. Joy Krishna bo Khumulwng amchai. Khumulwng gana ono. O Humpeti oko bwkhak ta. Hwnkhe nwchamari ni bo jaga guli nangwi kha? Yakungo. Hwnkhe tabuk bo bahai wngkha? Abo tabuk iko oro GB tumani saimaya kho ta, guli bising na tong khe kwrwi abo nailai tong kho. Hwnkhe abo jora buphuru rogo wngkha na sanja na hor thukha? Aphuru ang khe 8:30 hwnmani bui sabai 9ta tamkha tamkha hinwi hwlai kha. Chwng ang khe dogan bondo rwi tabuk ani baisong dogano thang drop. Hwnkhe dogan bondo de, bondo de hwnwi o. Hwnkhe chwng khe to kiri kisa nokhorwi phailai kha, buino soltaiya gwja ba hwnwi chok bo kephek bwla. Hwnkhe nokhorwi phailai khe, oro khe tei masa bai wng khlai phai kha, tei masa bai hwnkhe khlai tongo, khlai tongo hwnwi hwnjago bo, bo khlai tongo, khlai tongo hwnwi amse. Khasa khaidi bo, khasa khaidi bo, nwng boroni chwrai hwnwi hwno. Hwnkhe aphuru khe bo yasa kha ta, nwng khe boroni chwrai sa, ang khe Bangladesh ni da hwnwi hwnkha ta. Bo boyos kwrwng kha, aswk chwrai buya hwnkhe ba, ang khe Bangladesh ni da hwnwi bo bo hwnkha ta. Hwnkhe ba hai se wng thanglai chwng tei tang khaina sa. Tabuk nini dabi tam tongnai? Ani dabi ba tang tongna tongsai ko borok malaiwi bobo sinijak borok ba buaino kisa misa naimani kisa khorok rok thung aske nungo tai yoko ya chwng desh kaisa para kaisa tongmani tang khaina tongsa bono hwnwi swng. Bo to mane bo bai kunu walai suklai bo kwrwi, kwrwi walai ya. Bo aro bwthakma jorao se guli nangwi, nangma se. Bo bai kunu walai ya. Chwng bono chaya hanya, bo chwngno chaya hanya dok male. Chwng kaham no. Emne borok kaham se. Ami tini khe boroni abo pistol da wngkha. Ang khe cheng cheng rasai tongo, bara tei nukma ba. O bui hojagiri phuru cherai rok kok da, iya bo hai si. O kokmani bo. Patao, patao, patao khe rwkha khe. Koi bar kok khna? Ang bo aphuru khe kirima hingke patao, patao le khna khe. Hingke bara tei tai silai. Hingke bini sago kokjaknai sago nangliya lai thangkha khe ba lai kha hin tong tang bo. Oro san sami, "O ama, yang phaikhe di," hinwi hino. Ko tamo hinwi thangmale sep changwi nang rw phaikhe ano oro iko hinwi ogwi tongkha kwlaiwi. Hingke bekereng da kisa dera khna hinwi ma hino ang khai. Yakungo bwla, yakungo bekereng kisa dera khna hinwi ma hino. Nwchamari mung tamo? Bidu Debbarma. Kami bo aro no? Chwng Dungmalini tongo. Koknai ni mung khe to Sohit no sinijak no chwng bai bo kaham ma khe sinilaijak se Sohit ta.